Заседание шариатского суда состоялось 15 декабря текущего года в Назрани. Главным вопросом на повестке было заявлено получение дополнительной информации о ходе голосования депутатов Республики Ингушетия за ратификацию соглашения о закреплении границ между Ингушетией и Чечнёй. В Центре мусульман СКФО отметили неправомерность включения шариатским судом Ингушетии в свою компетенцию вопросов, относящихся к исключительной компетенции Конституции и законодательства России. Не обеспеченный нормами законодательства так называемый шариатский суд Республики Ингушетия не может быть никаким судом, так как невозможно обеспечить ни его беспристрастность и объективность, ни права обвиняемых и защиты. Самосуд отдельных групп лиц, семей или кланов ничего общего не имеет с шариатом. Шариатский суд в Ингушетии может иметь компетенцию в рамках действующего законодательства РФ посреднически решать миром спорные житейские ситуации, вопросы регулирования административных границ между субъектами Федерации, а также проверка конституционности применяемых органами власти РФ решений в компетенции такого суда не входят. Между тем, предпринята попытка оказать религиозное давление на граждан России, вплоть до отлучения от мусульманской уммы. По сути, запугивания, психологического террора в отношении тех, кто, по частному мнению инициаторов такого суда, неправильно голосует в законодательном собрании. Это опаснейшая тенденция, которая может привести к катастрофическим последствиям на территории нашей страны. Мы, муфтии Северного Кавказа, призываем Ису Хамхоева остановиться и задуматься о судьбах людей, которых он вместо призывов к миру и спокойствию вынуждает идти на противоправный путь фитны. Задуматься об ошибочности таких действий и о тяжелейших последствиях, к которым они могут привести. Участники Координационного центра мусульман отметили, что с болью следят за конфликтной ситуацией, связанной с принятием соглашения о закреплении границ между двумя субъектами, и тем, что этой теме стали искусственно придавать религиозный характер. Свою обеспокоенность относительно этого вопроса выражают и учёные-богословы нашей Ингушетии. Вай Северный Кавказе болаш дукха республикаш я вай, бусалба нах бахаш. Цар муфтеш, цар яь обращени вайга. Иштта вай леладу гӀулакх законах ца хилар, харцахьа хилар, вайна раьза боацаш. ХӀана аьлча бусалба нах леладеш дола хӀама вешийна цо гӀалат даьлча, вайна из дагахьа никъ долаш, цунца, из вай дезаш доацаш вай цу хиле харцахьа ма дий из. ГӀалгӀай къам тхьовра денз хьа сий долаш хьадена къам дар ер. ХӀанз из хӀама аз вайна юкъе барт беха, вӀаший къовсам долаш латтаргдацар аз дунен духьа. Вайх ха деза, вай кара дахаш дола паччахьалкхе Росси йолга ха деза вайна, кераста паччахьалкхе йолга ха деза вайна. Вай депутаташ бале а, паччахь вале а, кхы вале а, шариӀат суде дахка деза шо яхаш, уж хьатӀабехар харцахьа да из, сона харцахьа хет из. Сога хеттача аз аьннадар аз, дале а, шариӀате доагӀаргда ала, суде доагӀаргда ала. Ну, доагӀаргда, нейтральни метте доагӀаргда, аьнна, аргда оаш аьнна, царга аьнна а вар со, нейтральни йолча метте. Оаш шоай саг хьавоалаве, тхоай саг оаха хьавоалавергва аьлча, тӀаккха царна къа а доацаш, бала а боацаш хулар из, шариӀате вена вац аргдоацаш. Из хӀама а динзар цар. Сона хац, сона ераш цхьан барт а болаш, вежарий а болаш, ераш шоай кӀалхара моастагӀал шура уйла, нигат хийца а хийца, Дала шоашта иман хьалой. Уж ераш барт болаш цхьана Ӏохайша дика хетар сона. Укх тӀехьарча хана тхо цхьа съезд яь, моттиг яь, иштта цхьан тоабо моттиг яь, тхо къаман да аьнна, цига иштта дий хьона цхьацца нах а хержа моттиг яьяр. Ну, из цхьан тоабе съезд мара хилац цох. ХӀана аьлча, кхы болаш бола, кхыча тоабах болаш бола нах а, дийша нах цу юкъе ца хиларах, берригаш нах а, къаман болаш бола нах ца хиларах. Цудухьа дехар дар дийшача нахага къаьстта, цу тоабах болча нахага, маца болча тоабах наха, гулденна барт бе вай, вай къаман дика хургдолаш. ХӀаьта башхалонаш дӀаергйолаш, массавар юкъе чувоагӀаш. Вай гӀулакх тахан мишта эттад аьлча, дӀаарадаьнна вай гӀулакх, вай республике дӀаарадаьнна, кхыча муфтеш дий хьона, хӀанз дувцаш, иштта цига хинна йола, цар еш йола шариатский суд хӀама нийса хиннаяц. Цар деш дола, хьалеладеш дола гӀулакхаш нийса дац аьнна, обращенеш, хӀамаш даьннад. Вай гӀулакх дӀаара ца доалийташ, дийша нах дехьа, цу съезде юкъе бахача дийшача наха, цу юкъе кегий нах ба, Ӏилма долаш. Царга дехар дар, къовлача дийшача нахага дехар дар дий хьона. Хьагулденна, юкъе йоахкаш дола уж васаш, хӀамаш дӀа а яха, юкъе барт хургболаш, массанена мега мегаш, цхьа хьалхе хургйолаш, шарӀан бокъонах Дала яхача тайпара хургдолаш, вайна юкъе, дий хьона, цхьа организаци яле, моллагӀа, дий хьона, цхьа хьалхе йолаш вай хӀама хьакхоллар, Совет Ӏалимов яле, мажлис яле, моллагӀа яле. Цул совгӀа цо хьакхоллаш йолча цу организаци, из моллагӀа яле, цунна хила дезар фуд, бусалба дино яхача тайпара, тӀаккха шариӀато вайга яхача тайпара барт йолаш, вай латташ волча хьакимаца барт йолаш, хӀаьта бусалба наьха хьашташ кхоачашдергдолаш, эггара хьалха Дала яхаш дола хӀама, из кхоачашдергдолаш, тӀаккха цул тӀехьа маслахьат вай наха, къама, укх дунен чухьа, къематден чухьа нийса хургдолаш, барт долаш, вай дӀадахача, дий хьона, маьл хургбар вайна массанена. Иштта вай дӀадолхе, Дала цунах вайна беркат дергда, вайна цхьа Дала, дий хьона, цунах дика дергдар аьнна хет сона, дий хьона. Из ала безам бар са дийшача нахага. ХӀана аьлча, деррига укхаза мел йоахкаш дола хӀамаш дукхагӀа болча хьалегӀа дийшача наха кхестадеш да, дийшача наха барт ца барах. Цу хӀаман тӀа массавола саг юкъе волаш, дий хьона, массайола тоаба юкъе волаш вай чӀоагӀо йича, вай барт бича, наха дикагӀа дӀаэцаргда, наха юкъе башхалонаш дӀаергьяр, хӀаьта эгӀазлонаш дӀаергьяр, кӀезига дегаш дӀакӀаьдлургдар, хӀаьта Дала, дий хьона, цу хӀаман тӀа Даьла раьза хургвар вайна. ТӀаккха хӀанз боаллаш йола из кегар, Ӏадалца, Ӏадал ла ца дугӀаш, хӀаьта шариӀатски судий кхувлаш, къади ва тхо яхаш, судий, шарӀан судий гӀерташ хӀамаш де. Ай, къади мишта хила веза, малав из оттавер, из ха ма дезий, дий хьона. Къади, дий хьона, оттавер хьакимо оттавеча, отта йиш мича хул цун. ХӀана аьлча къа да мича хул цо дер. ТӀаккха фу шариӀат хул цо дер тӀаккха. Цунах шариӀат хилац, цудухьа вай гӀулакх арахьа даьннад, кхыча наха, кхыча метте, кхыча мехка дувца даьннад. Цудухьа боккъал цхьа дегӀар фу дар, из хьавӀашагӀкхийтта, цхьа барт а баь, духхьал вай мохк чӀоагӀа беш, вайна юкъера йолаш дола вай башхалонаш, воашаш вай къоастаеш мел хила яле, эгӀаз вай ухаш дале, эгӀазло дӀаяьккха, наха барт хургболаш, цунна тӀа маьл хургбар аьнна хет сона. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، إن الله غفور رحيم. Дукха мел волча наха хетар, сайна хетар, е укхаза вай хӀанз паччахьалкхе, укх мехка этта латташ дола хьал, депутаташ шарӀе боалабе безе, хьалобараш шарӀе боалабе безе, вожаш доазув де деза царна, е цхьацца уж къамаьлаш ца деш бакъахьа хеташ, наха а хет, сона а хет, иштта уж къамаьлаш ца деш. ФуннагӀа де вай зай баьхача тайпара барт долаш, вӀаши деза дезаш, вай дахаргдолаш хӀама хилча бакъахьа хеташ къамаьл дар аз дергдар. Тахан вай шарӀе кхувла закон принимать деш багӀаш бола депутаташ шарӀе кхувлаш вай тӀадоладелча, вай Россе паччахьа цар дутаргдац вай, вайна хетача тайпара. Цудухьа са фу ала безам бар аьлча, цӀаькха а нахага. Боккъала дехьара-сехьара вай гаргалонаш йохкаш, дӀа-хьа деза дезаш нах ма дий вай, дика аьнна тӀа монт тохаш. МоллагӀа дӀа-хьа эгӀазваха долаш да, хӀана де ца далта. ХӀанз тахан тховсара денз цхьа фуннагӀа де а, барт долаш, дахаргдолаш хӀама дергдар вай. Из хӀама бакъахьа хетар сона. Цхьа хӀама ала безам ба са, фуд аьлча, хӀанз уж цу чу багӀаш бола депутаташ, шоай голосовать даьчо, аз голосовать даьд аьнна хӀама аьннадий цу гӀулакха, царца, дехьарчарца, против хинначарца, духьал хинначарца, раьза хинначарца, уж къаьста ца беш. Вай мехко хьахержа-хержа багӀаш депутаташ ма бий уж, мишта тайпара ма бале. Цу депутаташца къувсаш дола хӀама нийса хетац сона, фуннагӀа де, хӀама къувсаргдоацаш барт даха вай. Муфти волчо, къади-Ӏад волчо, массане ший мел вола саг вай барт ца долхе, вай вахар хургдац. МоллагӀа хӀама тоаденнача хана цхьацца хӀама юкъе иккхе, вай хӀама толхаду вай. Боккъала хӀама толхаргдоацаш барт хургдар вай. Са ала декхар дар, са ала бокъо яр, ала гӀертар, Дала Ӏазза ва жалла, Веза хила волча Дала вайта волча вай пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамара асхьабаша кхайкадаьр дин да. Из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла Элча цаӀ ваь, Даьла цаӀ ваь, пайхамар бакъ ваь, цу Даьла Элчан дин тӀадирзад вай. Вай боккъала цу дина тӀадирза дале, Даьла Элчан ловш хиннар а, пайхамара асхьабаш ловш хиннар барт ба, цхьоагӀо я, нийсхо я, ихьсан да, иман да, ислам да, Цу хӀаманца вайга дийха амар деш, во дар дита оалаш нахьи деш, вай Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, да воацаш, гӀийла во долаш, даь-вежараш, тайпан нах кхеставеш, дог ца эккхаш дин Ӏо ца кхоссаш, тахан ер Даьла дин укх ДегӀастен чу хьакхаьча, овлияаш болаш, Ӏаламнах болаш, тхо къонахий болаш, къам долаш лаьтта къам да ер. Са дог лац укх къамах тахан, хӀана лац аьлча, ший-шийна аьттув болча оагӀорахьа дина хӀама дӀаюха дерза йиш йолаш дац. Шийна аьттув болча оагӀорахьа дин хьувза йиш йолаш дац. Дин Веза хила волча Дала ший Элчанга Ӏодоссадаьд Жабраил малейка вахьи деш. Жабраил малейка вахьи деш Элчанга Ӏодоссадаьд ер, цу Даьла Элчано ший уммата юхе а дита, цу хьарка Ӏотоха дезаш, со дӀаводаш вац шоана укх дунен чура. Даьла дин, дий хьона, тахан Ӏодесса а даьннад, кхоачаш хинна а даьннад са асхьабаша. Ший асхьабашца Ӏодика ийца вай Элча, Ӏалайхи ссалам, Даьла кхеле дӀавирзав, цо яьккхар дукха а яц, цо мел ха яьккха вайна ховш да. Цу Даьла духьа, Даьла Элчан духьа, Даьла Элчано вайна Ӏодоссадаь долча дина тӀехьа, из дин ца ховш вола со а, ца ховш, ца ховш болча нахага ла а дугӀаш, царна тӀехьа, харцлувчун тӀехьа гӀо яхац вайга Дала. Ше вахача шахьарча, ше вахача ГӀалгӀай мехка веза а везаш, саго къоабал а веш, сага везаш Ӏалам саг ма хулий. Дега дукха везаш Ӏалам саг ма хулий. Цунна дӀа а ваха, хьанехк: Даллахьа, иштта хьо веза сона, хьа къамаьл деза сона, хьа къамаьл дегаш дувц сона. Фу дергдар аз, тахан са дезал, сона тӀехьа дукха нах ба, са тайпа да. Мишта нийслургвар со Далла тӀабодача наькъа тӀа? Фу дича Даьла раьза хургвар сона, фу дича Элча раьза хургвар сона, фу дича тӀарикъат, шарикъат раьза, шариӀат раьза хургдар сона? Аьнна, тахан вай хӀама хьанийсдаь, цу шийна везаш волча Ӏалам сага. Тахан-м устазаш оал царех, учитель ва, моллагӀа хьалхаваьнна саг, хӀанз школе болх ба со берашта хьехаш. ТӀаккха аз дӀа ца хьийхар са предмет царна хац, цудухьа царна из хозагӀа долча оагӀорахьа дӀахьехаш санна, тахан ер фусам укх чу боагӀаш болча наха сай хьаькъал дӀакхоачаш беса. 20 шерашкахьа иштта ХьажцӀа дӀа-хьа Мадината пайхамар волча лийннав со, дукха зама яьккхай аз. Цу арахьа дӀа-хьа ухаш, машенашца лийннав, самолёташца лийннав. ТӀаккха са дехар дар-кх тахан барт хургбола оагӀув е вайна. Сакхат доацаш воша хургвац шоана. Бераш аьннад, оалар устаза аьннад аьле, Хьажас аьннад аьле, боккхачар. Со Овтарча-Хьажий вирд долаш саг ва, са устазий устаз ва из. Ховраш хиле декъаза ма довлалаш, ца ховраш хиле кӀал совцалаш. Ховраш хинна шо декъаза дац, шоана дӀа хӀама дац шоана вай бераш. Ца ховраш хинна шо кӀал сецача-м, ший цхьа гӀо дергдар шоана аьле. Вай массаварг ховш хила гӀерт вай, тӀаккха ца ховр вац вайна юкъе. ТӀаккха ца ховраш хинна вай кӀал сецача-м, ховраш Дала хьалбар вайна, хьа а беннабар вайна. Боккъала ховрашка дехар ду аз. Дуне ма къувса. Дита дуне. ТӀаккха паччахь ца хилча, къам хилац. Парламент ца хилча, къам хилац. Республика хьакхеллача цу метташка чу парламент еза, правительство еза, резиденци еза. ХӀаьта бусалба наха тӀабаьхка хьаьший чу эца моттиг еза. Масса долаш дола хӀама шо шоашта могаш бесса хьалха дӀабахача паччахьаша, хӀанз хьавенача паччахьо тахан хьатоадаь, тоадеш, дукха хӀама вай мохк хоза беннабар вай, мохк тоабеннабар вай. Къемата шу хьаотталца берашта дӀа конёкаш кога а экка, хоккхалуш моттиг хургья аьнна хинна моттиг яц, е хургья аьнна моттиг яц. Укх лаьттан тӀа эшаш мел дола хӀама наха тарра хьахиннад вайна. Со се цига ваха вац, сона бӀарга а айнац, дӀаюха тӀехьа вувлаш машенаца больнице дӀа-хьа ухаш яйнийций. Тахан боккъала барт хила безар вайна юкъе. Ӏаламнахага Дала хоаттаргда, Ӏилма дарий шугахь дар. Вай Элчано из мишта кхайкадаьд ховрий шоана ховр? Ай, цо кхайкадича, мишта кхайкадаьд цо из кхайкача, гӀийла цо из кхайкадича, миска цо из кхайкадича, тӀехьа орц доацаш цо из кхайкадича, Абу Бакр Сиддикъ, Ӏумар, Ӏусман, ризвануллахӀи таӀала, даь-воша Хьамзат, цхьа кӀезигача асхьабаша, шийца болаш Мадинатара Маккара хьаараваьккха, ший нах хьаеккхаваь, Мадинат хьавена ансараш духьал баха тӀаийца. Цу метташка чу, цига чу царна юкъе дий хьона тийша болх хьалелабеш. Ӏумар мишта вийнав вай ха ма хой, тийшача балха вийнав. Абу Бакр Сиддикъ, бала ма лайнабий цар, сагото ма лайнабий цар, е дин бахьан долаш. Тахан вела безаш бала бац, вела езаш сагото яц. Шоай Даьла да шоай. Даьла Элчан да шоай. Вайна Дала бахкадача овлияй да шоай. Барт хургбола оагӀув ювц вай массане, из барт хургболча оагӀорахьа дӀатӀадаха тигац вай. Укхаза едаш барт хургба яхача метте дӀатӀагӀоргда вай, дӀатӀадаха деза вай. Вайна эхь хета дезац, хьаькъал дукхагӀа долча сага дӀатӀаваха цунгара хӀама хьаэцар эхь дац. ХӀана аьлча, шийна меге хьаэцалца цо, ца меге дий хьона ладувгӀар хургда цунна цунах. Ший гӀалат долаш дола хӀама цо ладийгӀача, ший дегӀа дӀадаккхар нийслургда цунна. Иштта, дий хьона, дехар да са, къаманга дехар да са, паччахь ца хилча варгвац шоана. Из паччахь вай харжа вац, вай вайта вац, АллахӀ Дала кхел эттай цунна вайна тӀа из отта безаш. Даьла кхел эттай вайна тӀа из отта безаш. Цу Даьла кхелаца хьаэттав. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Молла, хӀанз дӀадолалуш да хӀама дена. ХӀанз вай дувцача къамаьлах, са хӀанз латташ йола ситуаци, дий хьона, цхьа Къуръан аят доаладар аз. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала ший Къуръан чу йоах: «واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام». Даьлах, АллахӀ цӀи йолча Даьлах кхера шо, йоах Дала. Шоашта юкъе оаш моллагӀа хӀама дехача хана, маслахьате шо вӀашагӀкхийтача, довна юкъе шо вӀашагӀкхийтача, Даьла духьа аьле дув бу-кх вай. Иштта волаш волча цу Даьлах кхера шо, йоах Дала. «والأرحام», гаргалонаш тедарах кхера шо, йоах Дала. Аз гаргало яхар фу я аьлча, Веза хинна волча Дала ший Ӏаршах хетта хӀама я из гаргало. Из гаргало, дий хьона, Веза хинна волча Дала цу гаргалога лаьтта йоссалехь, сай чӀоагӀлина чӀоагӀо я хьона. Хьо хеттар сай къахетамах хоттаргва аз, хьо хоадаяр сай къахетамах хоадергва аз, аьнна. Иштта Дала из шийга амар даь лаьтта ясса я из гаргало яхаш хӀама. ТӀаккха, дий хьона, тахан вай из балхах цхьа аьттув ца баьлча, из балхара вехача, из моллагӀа, дий хьона, шийна деза дола хӀама, шийна дезар хьа ца хилча, цига, дий хьона, ший эгӀара меттел, шийна тӀехьа мел вар, ше мел яхар дергдар, аз мел яхар дергдар, дӀачунца эгӀа, хьалчунца эгӀа, чӀоагӀа из гаргало, дий хьона, вайла юкъе, дий хьона, чӀоагӀа цатоам боахаш, хӀара саг, дий хьона, ше салам телаш, мара бетталуш хинна нах, дий хьона, бӀаргацугаш ма дахьа ухаш, из ситуаци эттавенна, дий хьона. Тахан вай хӀанз вай лоалахой, вай из хьадувлаш дийнахьа денз вай леладер хьожаш, зувш, вай фу леладу ховш, хӀара иштта къайлагӀа хьахетташ, уж хӀамаш дукха леладаьд. ХӀанз эггара тӀехьа, дий хьона, хӀанз депутаташ, шарӀе бийха цхьа моттиг вай йолча хана, бакъдар аьлча, хӀанз депутаташка аз айса оаха дукхане дийша ба яхаш наха, дийша боацачар, цар хӀанз цар яхача бахьанех, цар дувцача бахьанех, цар бехаш обязан ца хилар, акхар дӀатӀабаха необходимость ца хилар, кхо-диъ бахьан доаллаш дӀатӀабаха беза ца хилар, хӀана аьлча, дий хьона, тахан хьа аьттув боацаш дола, хьа низ боацаш дола хӀама Ӏа доладаьдар аьнна, тахан ер светски законах Ӏа моллагӀа, дий хьона, нахага Ӏа де яхаш дола хӀама, чакхдаргдоацаш дола хӀама, шарӀан бокъонех из ца хилча, светски законах долаш дола закон хилча, хургдоацаш мугӀо яхадар оаха царга, дий хьона. Яха деза дац шоана, кхы царга аьннадар оаха. ХьатӀабеха цар бокъо йоацилга, хӀаьта ла ца дугӀаш хьадир из. Из хӀама бӀаргагур бахьан долаш, хӀанз тахан вай лоалахой, берригаш муфтеш вӀашагӀкхийтта, хӀанз именно, дий хьона, предмет обсуждения оал цох, дӀа а оттадаь вай къам. Из болх хьабелабаь хӀанз бӀаргадайнадий массанена цар деш дола къамаьл. МоллагӀа, дий хьона, вайна юкъе гонахьа мел дола къам. Вайга совет хетташ, вайгара, дий хьона, Ӏилма Ӏомадеш, вайга, дий хьона, хьалха гӀалгӀаша фу йоах цунах, гӀалгӀашка Ӏилма лахьаргдар вай яхаш, вайга, дий хьона, хьахетта хеташ мел лийнна нах ба уж. Тахан дӀа а оттадаьд, вай ошибка хьаяр бахьан долаш. Тахан уже вай уже дувца оттадаьд цар, дий хьона. ТӀаккха вайна чӀоагӀа, дий хьона, цатоам болаш хӀама да из, вай хӀама арадалар да из, дий хьона. Дукха, дий хьона, хьаяхача, хьа ца деш, дий хьона, хьаэтталаш факт я-кх из, дий хьона. ТӀаккха цхьа хьакъ, дий хьона, хӀанз вай, хӀанз ер съездах лаьца, хӀанз цхьа митингах лаьца, хӀанз латташ йола ситуацех, хӀанз дулдаь, хӀанз цаца, дий хьона, хӀанз моттиг я, хӀанз мехка тезет яхаш цхьа хӀама да, мехка рузба яхаш цхьа хӀама да. Мехка рузба яхаш дола хӀама из мишта хила деза аьлча, тахан хӀанз дӀаэтта, дукха хӀанз араэтта, хӀанз дӀадахача пӀаьраска дийнахьа маьчеш тӀа ювхаш, дӀаотта моттиг йоацаш, ший-ший, дий хьона, даже рукуӀ хургдий хьогӀ цох, сужуд хургдий хьогӀ цох, аллал, дий хьона, иззал рузба йоагӀаш йола рукнаш, рукнаш я. ХӀана хӀара ламаза 13 рукн я. 13 рукн, цхьа рукн Ӏа ца еча, хьа ламаз дохаш я из. Тахан Ӏа бӀаргадайча, дий хьона, укх латтача хӀамах бӀаргадайча, дий хьона, 13 рукн юхийр я хьона, Ӏа долаш я, иштта хӀама латташ моттиг я, дий хьона. ЧӀоагӀа ца эша хӀама из, дий хьона. ТӀаккха мехка тезет, дий хьона, хургдар аьнна, цхьаькха опять наха йола ажиотаж йолаелар, дий хьона. ТӀаккха наха цхьацца, дий хьона, неприятно хул из, бахача наха хала да из, кегийча наха хала да из, берашта хала да из, кхалнаха вай цӀагӀа башха, кӀезига кхерам боал цунах, фу хургда хьогӀ, сенна леладу хьо аьле, дий хьона. БӀаьсти цхьанне Ӏовилла, вийна Ӏовиллар вай, да, Шамиль Басаев яха, из бандформа Ӏочуйийна, дий хьона. Цхьаккха, дий, дош бехка, дий хьона, дагалоаца боаш, бӀаьсти совсаг Ӏовиллар, хӀара саго, дий, ший-ший декъе дӀадехкар юрташ. Цу массанахьа тезет лелар, бакъдар аьлча. Опять мехка тезет хьоадеш хӀама дацар, дий хьона. ХӀана да цу ГОВД ихтар, хала тезет дар из чӀоагӀа, хала, действительно, дар из мехка тезет, дий хьона. Цу хана дувцаш дацар из мехка тезет. Тахан моллагӀа, дий хьона, цхьа лаьтта бахьан тӀа яьккхе. МоллагӀа ший-ший амбицеш хьалха а яьхе, из хӀама хьалхадахар чӀоагӀа харц хӀамаш да из, дий хьона, цунах, дий хьона. ХӀара ший хӀама хьалхадаккхар бахьан долаш, кхы наьха хӀама ӀотоӀадеш вола саг, Даьла салам, Даьла Элчано ма йоахий, хьайна дезаш дола хӀама хьо хьай бусалба вешийна дезаш веце, цун хӀама ӀотоӀадаь, хьо хьай хӀама хьалхадоаккхаргдолаш хьо вале, бусалба вац хьо, йоах Даьла салам, Даьла Элчано. Тахан вай дӀабаха боккхий нах, Веза хинна вола Даьла, дика боккхий нах бар вай, дика нах бар вай, дий хьона. Даьлагара дехаш, Веза Даьла, бусалба дина паргӀато ялахь тхона, бусалба дина маьждигаш далахь тхона, ламаз де, вӀашагӀдеттал маьждигаш дела, рузбан де дехаш, моллагӀа, дий хьона, Дала вайна даь, Даьла хьехаве моттигаш ехаш, дӀабаха боккхий нах бар вай. Дала, Веза хинна вола Даьла, юхь кӀайенна сага, цо дийхар ца луш, ца дала эхь хет сона, йоах Дала. Дала иштта, дий хьона, цар юхь яь, из юхь кӀайеннача наьха, цу вай дӀабахача боккхийча, дикача боккхийча наьха, цар дуӀайна жоп денна, тахан ер паргӀато еннай вайна. Укхунна вай, укх паргӀато вай хам ца бой, Даьла къона ер паргӀато дӀамеги вайгара. Тахан хьа цхьацца, дий хьона, ший хӀама бахьан эттача, цхьа бахьан эш, дий хьона, опять паччахь дӀавоаларе, кхывар воагӀе, дикадар хургда аьнна яха, из къамаьл из арадоагӀа лозунгаш я. А нах а цунах, дий, убеждать деш. Дукхачарна убеждать децар цар. Ну, цхьаболчар кхетаду. Хьажал, тахан из паччахь вай хьоавича, Веза хинна волча Дала ший кхел яь ца хилча, Даьла ший раьза ца хилча, ХьажцӀа вахар меттел, ХьажцӀа дӀачуваха паччахь ва вай. Цу ХьажцӀа, дий хьона, цхьаь цӀа доал йоах лакха тӀа. Цу цӀагӀа, дий хьона, Ӏа дийхар луш, дий хьона. Цу чу дӀачуваьнна, дуӀа даь паччахь ва вайна, тӀаккха дика вайна Дала дена доккха ниӀмат да-кх вайна, дий хьона. Тахан стабильность я вайна, маьршо я вайна. Дала ший Къуръан чу йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. Аз шоашта даьча диканах оаш хам бой, йоах Дала, аз совдоахаргда шо. Аз шоашта даьча диканах оаш хам ца бой, са Ӏазап чӀоагӀа да, йоах Дала. Укх маьршонах дергда вай. Духовенство должно своими действиями показывать пример взаимного согласия, но на деле всё наоборот. Остаётся надеяться, что попытка разделения общества республики не увенчается успехом. Новости 24.